Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu patoluhon dung Epiphanias, di tanggal 25 Januari taon 2026, dienet sian buku ni Panurirang Hagai bindu na paduahon, mamungka sian ayat na parjolo ro di ayat na pasiahon. Songon on ma didok disi. Pa-21 arihon di bulan sipahapitu, ro ma hata ni Jahowa marhite sian panurirang si Hagai songon on. Huadop ma tu si Serubabel, anak ni si Sealtiel, pangarajai sian Juda, dohot tu sintua ni malim Josua, anak ni si Josadak, dohot tu pasipasi ni bangso i songon on. Ise dope sian hamu na mangolu angka na sanga marnida joro on di hamuliaonna parjolo i? Hape aha diida hamu disi anggo nuaeng? Nda hira na suada do dietong rohamuna martimbangkon parjolo i? On pe ale Serubabel, pir ma tondim, ninna Jahowa. Pir ma dohot tondim ale sintua ni malim Josua, anak ni si Josadak. Pir ma dohot tondim sandok bangso ni tano i, ninna Jahowa. Jala datdati hamu mangula, ai Ahu do donganmuna, ninna Jahowa Zebaot. I ma hata na hupadanhon i tu hamu di haruruarmuna sian Misir. Nang tondingku marsihohot do jongjong di tongatongamuna, unang hamu mabiar. Ai songon on do hata ni Jahowa Zebaot: Saotik nari nama ulahanku ma mangkuturi langit dohot tano, dohot laut ro di darat. Hutorongku ma dohot saluhut angka bangso parbegu. Jadi ro ma hasudungan ni roha ni saluhut angka bangso parbegu. Jala gohangku ma joro on hamuliaon, ninna Jahowa Zebaot. Ahu do nampuna perak, jala Ahu nampuna sere, ninna Jahowa Zebaot. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudi on sian parjolo i, ninna Jahowa Zebaot. Jala di hajongjongan on lehononku do hadameon, ninna Jahowa Zebaot. I do sahatna. Hamu angka dongan saporseaon, mamuhai jamita on hupasahat ma jo tu hita sada barita mardongan poda. Di sada partingkian adong ma sahalak raja na patupahon sada sayembara, i ma parlombaan taringot tu na manggombarhon sada pangkilalaan na ginohan ni hadameon. Sian torop ni angka gombaran naung dipapungu di uju i, holan dua do gombaran na lolos seleksi. Jala ingkon pilliton ni raja i ma sada sian i na gabe gombaran na dumenggan. Dung i diida raja i ma gombaran na parjolo, i ma na manggombarhon songon sada tao na tung mansai ias situtu, mansai tio aekna, jala sonang pangkilalaan mardidasa. Jala torop disi angka dengke. Tubu tong muse angka hau di humaliang ni tao i, jala mambahen lam tamba lambok pangkilalaan marnida na masa i. Hamu angka dongan, sude angka na torop na marnida gombaran i mangarajumi paboa gombaran i do na ingkon tarpillit gabe gombaran na dumenggan. Dung i muse diida raja i ma gombaran na paduahon, i ma na manggombarhon andul marasing sian gombaran na parjolo. Adong disi sada durat na tung mansai rasing situtu. Alai tarulang angka tano na humaliangna. Dung i digombarhon disi langit na tung mansai manggolap situtu, na patuduhon na naeng ro nama udan habahaba. Jala disi las tarida tong sada lombang na tung mansai bagas situtu. Marnida i mabiar halak mardidasa. Angkon i muse disi adong sada hau na bolon alai nunga mahiang. Jala di na humaliangna laos adong tong angka ulok dohot nasa na manggulmit. Alai di toru ni hau i adong disi sada ripe raphon dohot ianakhonna, boi nasida marhasonangan jala mengkel suping. Dung diida raja i gombaran na paduahon i, marhite panimbangionna, tarpillit ma na gabe gombaran na patuduhon hadameon i ma gombaran na paduahon. Umbege i gabe tarsonggot ma angka na torop, sungkunsungkun rohanasida. Dung i dipatorang raja i ma paboa taringot tu hadameon, ndada holan di bagasan las ni roha halak boi mardame. Alai na manggombarhon hadameon i ma, i ma songon sada pangkilalaan do i di tongatonga ni parngoluon ni jolma. Molo boi ibana mangkilala di bagasan hadameon, di bagasan hasonangan mangadopi ragam ni angka habariron, i do na digoari hadameon. Molo tung pe ro ragam ni angka holso nang arsak, molo boi ibana di bagasan hasonangan, tontu i ma na digoari pangkilalaan na gok dame. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, ia turpuk jamita di bagasan ombas on, i ma barita na pabotohon taringot tu parngoluon ni bangso Juda, uju dung mulak nasida sian habuangan Babel. Uju dipanggomgomi Raja Sirus di uju i, diloas nasida mulak sian Babel tu huta Jerusalem. Jala laos dipodahon Raja Sirus do asa dipajongjong bangso i musena bagas joro ni Debata di huta Jerusalem. Jala dung bongot nasida tu huta Jerusalem, laos dipatupa nasida do songon na pinodahon ni Raja Sirus di uju i. Alai dung adong 2 taon mangihut, bangkit ma Raja Artasasta manggantihon Raja Sirus. Dibahen i masa ma hamaolon di uju i. Di na ro halak Samaria pabotohon angka hata na so sintong taringot tu pambahenan ni bangso Juda na pajongjongkon bagas joro di huta Jerusalem. Didok nasida, laho pajongjong sada inganan na so denggan do nasida di huta Jerusalem. Jala molo dung sun haduan dipajongjong bagas i, gabe sada hamaolon do i di adopan ni harajaon Persia. Dibahen i diolani ma pajongjongkon bagas joro i, pola sahat tu 14 taon lelengna. Angkup ni i muse hamu angka dongan, adong do tong pangantusion ni halak Juda di uju i, paboa sai songon na soada do dietong rohanasida, bagas joro naung pinauli nasida i, martimbangkon bagas joro na parjolo naung pinauli ni si Salomo. Dibahen i gabe songon na so apala sian ias ni rohanasida laho mangulahon parsuruon ni Debata marhite poda ni Raja Sirus di uju i. Dibahen i hamu angka dongan, gabe las toho ma marsohot pambahenan nasida laho pajongjongkon bagas joro ni Debata. Dung i muse hamu angka dongan, nang pe naung bangkit muse di uju i Raja Darius manggantihon Raja Artasasta, tong do marsohot bangso i, ndang diulahon pajongjongkon bagas joro ni Debata. Dibahen i ndang marhasonangan ngolu ni bangso i. Nang pe diula ragam ni angka siulaon, alai sai songon na papunguhon angka sinadongan do nasida tu puropuro na matombok. Ndang adong pangomoan na singkop di parngoluon nasida. Hinorhon ni aha? Ala ndang sian ias ni roha nasida mangulahon hata ni Debata. Hamu angka dongan sahaporseaon, boi dohonon sian na masa di uju i, i ma songon sada parange ni bangso Juda na so marhabiaran be mida Jahowa. Alai nunga gabe utangian nasida tu hata ni jolma, tu hata ni portibi on. Dibahen i gabe dao do nasida sian pangkilalaan na ginuhan ni hadameon i. Asa di turpuk on, dipabotohon ma disi paboa na ro ma panurirang Hagai paingothon Zerubabel dohot malim Josua anak ni si Josadak. Suang songon i tong pasipasi ni bangso Juda, asa bangkit nasida laho pajongjongkon bagas joro ni Debata, asa unang mabiar nasida mangulahon parsuruon ni Debata. Ia hata parjolo na pinasahat ni Debata marhite panurirang Hagai tu nasida i ma, pir ma tondim. Asa hata pir ma tondim dison laho patoguhon hadirion ni nasida, i ma si Serubabel, Josua nang pasipasi ni halak Juda. Asa unang mabiar nasida mangulahon parsuruon i. Ai na manongtong do Jahowa Debata mandongani nasida. Tangkas songon didok di turpuk on di ayat na paopathon i, datdati hamu mangula, ai Ahu do donganmuna, ninna Jahowa Zebaot. On ma parsuruon ni Debata tu bangso Juda di uju i, laho mangula ulaon parsuruon ni Jahowa tu nasida. Jala unang ganggu roha nasida, nang pe godang ragam ni angka hamaolon uju na pajongjongkon bagas joro ni Debata. Ai disi do Jahowa Debata na mandongani nasida, na masumasu nasida. Songon dia Debata naung mandongani, mangaramoti jala paluahon bangso i sian Misir nang sian Babel, songon i do tong Tondi ni Debata marsihohot jongjong di tongatonga nasida. Dibahen i, dipaingot nasida asa unang mabiar. Tontu hamu angka dongan, boi do masa sisongon i di tongatonga ni parngoluonta. Nang pe naung tabege soara ni Debata, nang pe naung tatangihon hata ni Jahowa, alai jotjot dope hita mabiar di tongatonga ni parngoluonta on. Lumobi di bona ni taon 2026 on, godang angka na masa na boi mambahen hita mabiar di tongatonga ni parngoluonta. Alai di bagasan ombas on, hata ni Jahowa ma mangkolingi hita, asa unang mabiar hita mangulahon na denggan. Ai na denggan do parsuruon ni Debata tu bangso i, i ma laho pajongjongkon bagas ni Jahowa. Tontu, molo na denggan do disuru Debata na ingkon taulahon, unang gabe ganggu rohanta disi. Nang pe sisogo do halak siula na denggan, sisogo do halak sidok na sintong, alai manang boha pe i, ingkon taulahon do na denggan, ingkon tahatindangkon do hasintongan, ai Jahowa do na mandongani hita. Nunga tung tangkas dipasahat Debata tu bangso Juda paboa nasa na ringkot laho pajongjongkon bagas joro ni Debata nunga rade. Tangkas songon na nidok di ayat na pituhon i, hutorokhu ma dohot saluhut angka bangso parbegu, jadi ro ma hasudungan ni roha ni saluhut angka bangso parbegu, jala gohangku ma joro on hamuliaon, ninna Jahowa Zebaot. Ai Jahowa Debata do nampuna nasa na adong di tongatonga ni hasiangan on. Tung aha pe na ringkot na naeng pajongjongkon bagas joro ni Debata, rade do di adopan ni Tuhan i. Didok disi di ayat 8, Ahu do nampuna perak jala Ahu nampuna sere, ninna Jahowa Zebaot. Hamu angka dongan saporseaon, asa dison dipaingot do hita ganup marsadasada, manang aha pe na ringkot di bagasan ngolunta on, na naeng gabe sipatoponta pamasahon angka na denggan di parngoluonta, ingot ma, Jahowa do sumarihon saluhutna i. Na naeng ulahononta i ma haradeon ni rohanta laho mangulahon parsuruonna i. Jahowa do nampuna saluhut na adong di hasiangan on. Dibahen i unang ganggu rohanta. Hamu angka dongan saporseaon, sian turpuk on taringot tu na pajongjongkon bagas joro, tontu boi dua na boi talapati sian pandohan hata bagas joro. Na parjolo i ma, bagas joro di partingkian sinuaeng i ma gareja, ingananta laho marminggu. Tontu nian hamu angka dongan, tung ringkot situtu do hita laho pajongjongkon gareja, paulihon gareja, boha asa uli denggan ingananta hita laho marsomba tu adopan ni Tuhan i. Nang pe nian sasintongna, ndang hinorhon ni haulion ni sada gareja gabe boi dohonon disi jumpang partondion na umsingkop. Alai na ingkon tarajumi do paboa, ringkot do hita patupahon na denggan bahen sangap ni goar ni Tuhan i. Haru bagasta ganup, tapauliuli, tapadenggan, tapaias. Lobi sian i ma, na ingkon tapatupa do angka na denggan bahen sangap ni goar ni Tuhan i marhitehite huriana. Marhitehite hajongjongon ni gareja, hajongjongon ni bagas joro i, nang hajongjongon ni parsorata di tongatonga ni huria i, naeng do tapauliuli. Dibahen i hamu angka dongan, manang aha pe na adong di tongatonga ni ngolunta on, tasagi ma i bahen haulion ni bagas joro i. Molo uli, molo denggan, molo ias gareja i, tontu sonang do roha nang pangkilalanta. Dibahen i hamu angka dongan saporseaon, na denggan situtu do molo tasagi na adong di hita, sian partingkian, sian sinadonganta, sian sinamot, sian arta, sere, nang hagogoonta, bisuk na nilehon ni Tuhan i tu hita. Taparhaseang ma i laho pauliulihon bagas joro ni Debata. Na paduahon, na naeng taida sian turpuk on i ma taringot tu na patonjokhon bagas joro i ma, na martudutudu ma i tu ngolu partondionta. Pamatangta on, hadirionta on, i do bagas joro ni Debata. Boi tajaha na tarsurat di 1 Korint bindu 3 ayat 16, didok disi, ndang diboto hamu, joro ni Debata hamu, jala Tondi ni Debata maringanan di bagasan hamu. Dibahen i hamu angka dongan saporseaon, ringkot do hita mangarajai pamatangta on, hadirionta on, mangido gogo sian Tuhan i, asa manongtong Tondina Tondi Parbadia maniroi, mangaramoti, jala mandongani hita, asa unang madabu hita di bagasan pangunjunan, asa unang gabe mago hita binahen ni huaso ni sibolis i. Alai tongtong ma hita mangasahon Tuhan i, asa ias jala ture parlangkahanta, pardalanan ni ngolunta on, badia situtu songon na nihalomohon ni Debata. Dibahen i, tapauliuli ma, tapajongjong ma bagas joro ni Debata di tongatonga ni parngoluonta ganup marsadasada, bahen pamujian, bahen sangap di goar ni Tuhan i. Di ombas nuaeng on hamu angka dongan, ringkot do hita pajongjong bagas pamujian di goar ni Tuhan i di tongatonga ni ripenta ganup marsadasada. Asa naeng nian saluhutna angka halak Kristen, sian sundut na umposo sahat tu sundut na tumua, tongtong marsada ni roha mamuji pasangaphon goar ni Tuhan i ganup ari ganup partingkian. Unang ma holan angka na ringkot di pardagingon na tasarihon, unang ma angka na ringkot di tongatonga ni pamingkirion, nang angka sinamot na tasarihon siganup ari. Alai taingot ma sumarihon na ringkot di ruhut ni ngolu ni partondionta. I ma tudusan na manggombarhon tu hita di ombas on, pajongjong langgata pamujion di goar ni Tuhan i. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, nunga tung mansai singkop hinagok ni hata ni Debata di bagasan ombas on. Paboa songon hata ni Tuhanta, dung dipajongjong nasida bagas joro i, laos dipasahat Debata ma tu nasida hadameon i. Dipasupasu Debata do bangso i, songon hatana tarsurat di ayat 9 i, jala di hajongjongan on lehononku do hadameon. Hamu angka dongan, sude do hita mangkaringkothon hadameon i. Sude do hita mangkaringkothon ngolu na di bagasan hasonangan, dao sian ragam ni angka parsalisian, hagunturon, dohot lan angka na so ture. Asa boi bongot hadameon i, tontu tapauliuli ma bagas joro ni Debata di tongatonga ni parngoluonta on. Jala di bagasan hadirionta songon halak Kristen, nunga tapangkilalahon paboa nunga tung singkop hata ni Debata naung tatangihon di bagasan ombas on. I ma di haroro ni hadameon na sumurung i, i ma Tuhanta Jesus Kristus, mual di hadameon i. Ai Tuhanta Jesus do Immanuel, Debata na mandongani hita. Ai Tuhanta Jesus Kristus do Raja ni hadameon i, naung bongot tu tongatonga ni portibi on, laho paluahon hita sian dosa nang hamagoan i, asa marhasonangan hita jala ginohan ni hadameon. Antong hamu angka dongan na hinaholongan, tongtong ma hita mangasahon Tuhanta i, i ma Tuhanta Jesus, Raja ni hadameon i, mandalani ariari ni ngolunta on. Taulahon ma angka ulaon na denggan, intap ni na boi tarpatupa hita mangasahon bisuk nang gogo na sian Tuhanta i. Taingot ma hata ni Tuhanta na mandok di Rom 7:15 ayat 13: Alai gok ma dibasabasahon Debata nampuna panghirimon i tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon, asa lam sumurung hamu marpanghirimon pinargogoan ni Tondi Porbadia. Antong hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, pir ma tondim, unang tahutan ho, unang ganggu roham. Ulahon ma na denggan, baen sangap di goar ni Tuhan i. Nunga dipillit Debata ho laho patupahon ulaon na denggan. Marlas ni roha ma ho, ai nunga tarpillit ho gabe haholongan ni rohana laho patupa nasa na dumenggan baen sangap di goar ni Tuhan i. Jangkon ma las ni roha mangasahon sangkap hatuaon ni Debata di bagasan ngolum. Tahalashon ma jala tahangoluhon ma paboa dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Martangiang ma hita. Pinuji ma goarmu ale Tuhan Debata Jahowa, mual ni nasa na denggan, mual ni nasa hadameon, na mangalehon tu hami hadameon na sumurung, i ma Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ajari hami Tuhan laho patupa angka na dumenggan di tongatonga ni ngolunami on, baen sangap di goarmu na sun badia i. Asa tongtong hami mardame sonang di na mandalani ariari ni ngolunami, laho pasangaphon goarmu jala mangkalashon ragam ni angka pasupasum sipasahatonmu di bagasan ngolunami on. Marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus, jalo ma tangiangnami on. Amen.